tervist, sportlane, tervist. Noor siin on valmis. Rasmus Mägi ka. Järelvaataja. Tegime siia tõkked. On siit reaalne üle saada, mida peaks mõtlema üldse enne tõkkele minna? Ei maksa mõelda, lihtsalt vaja üle saada. Õnneks distants on ka natukene lühem kui 400 meetrit. Me oleme siis mugandanud selle, ütleme, alla 40 meetri natuke 1-0 on lihtsalt ära võetud ja 40 meetri ühe tõkke jooks. Tavai, paneme joonele.